Виктор Михайлович Васнецов картыната үс нучча бухатырдарын Илья Муромиһы, Добрыня Никитиһи, уонна Алёша Поповиһы оюлуур. Народ геройдарын бухатырдары көрөөччү алларааттан көрөр курдук. Бу ниманнан худоохуннук бухатырдар сүнкен солталаахтарын, уонна модун санаалаахтарын белиетир. Картына киинигер Илья Муромец олорор. Уңай лиитигер булавалаах, күүс уонна былаас белиете. Хаңас илиитигер батыялаах, батыя сэрии белиете. Хаңас өттүгер ат үрдүгер Добрыня Никитич олорор. Кини өйдөөх, кен коң майгылаах, сергех, кини олус жохуннаахтык туттан олорор. Уңа өттүгер биһиги көрүөбүт Алёша Поповиһи. Бу самай эдер бухатыр. Кини булуга сөйдөөх, түрген тарган камсаныылаах. Олох керетин керексир герой ыллыырын арфаға оннюрун сөбүлүр. Болотунага пейзаж улақан солталаах. Васнецов айылға улуутун, модунун көрдөрөр. Онтон бухатырдар ие дуйтуга тапталларын белиетен нарын себеккилери ургуйдур. Кудоохуннук нучча наруотун былиналарыгар кирбир геройдарын, образтарын бу хартыынытыгар уһулуччу жоғурдаахтык арыйбыт.